I tēnei rā e 51 tau ki muri ka whakatakotohia atu te pētihana reo Māori ki te tahua o te Whare Pāremata, ā, nā tērā ka tīmata te whakarauora haeretanga o tō tātou reo Māori. Ko ngā amo tītoko i te pētihana ko Ngā Tamatoa me te rōpū Te Reo Māori Society, ā, neke atu i te 30,000 i waitohu i te pētihana e karanga ana kia whakaako i te reo Māori ki roto i ō tātou kura. Me te rawe hoki o te tūpereperetanga mai taua wā ki nāianei. Ko te wiki o te reo Māori tuatahi i te tau 1975, ko te whakatuwheratanga o te kōhanga reo tuatahi i te tau 1982, ana ka whānau mai a Te Karere i te tohe kia rangona, kia kitea ngā mahi pāpāho Māori puta noa i te motu. Taka rawa mai ki te tau 1987 ka tū te Ture Reo Māori, ana ka reo ōkawa te reo Māori ki roto o Aotearoa nei. Anō nei he taiope i hua ake i taua wā ki nāianei. Nāwai rā ka noho ko te reo Māori hei reo kōrero mā te tokomaha, Māori mai, tauiwi mai anō rā hoki i roto i tēnei whenua. I ēnei rā nei, kei te kaha te kōkirihia o te whāinga kia tino toka te noho a te reo Māori ki ō tātou kāinga, ō tātou kura, me ō tātou wāhi mahi. Ai mārika, he rā nui kāmehameha tēnei rā mō tō tātou reo, mō tātou katoa anō rā hoki o Aotearoa me te aha, kei Te Whanganui-ā-Tara a Te Atamira Ward Leland rāua ko Rāwinia Higgins o Te Taura Whiri i te Reo e mihi ana ki a kōrua kei aku māreikura tēnā kōrua. Ā, tēnā koe te manahau, tēnā koutou katoa. Tēnā koe te tunane. Tēnā kōrua. Tīmata atu ana ki a koe, Te Atamira, e mihi ana, e mihi ana i tō kōpoutanga ki Te Taura Whiri i te Reo Māori. Tēnā, he aha ngā hirahiratanga o te wiki o te reo Māori ki ō whakaaro? Ā, hika mā, kātahi ko te wiki tino pai rawa atu ko tēnei. Nā, ko te mea pai, ka whakanuia tēnei reo kāmehameha tino taonga o, o Aotearoa, nē? He tohu o tō tātou nei Aotearoatanga. Koirā te mea pai ki au. Mm, tēnā koe. Me koe e te tuahine, a Rawinia, e mihi ana ki a koe, kua puta mai koe i tō miru ki te kōrero ki te karere i tēnei ahiahi te māhorahoratanga o te reo. E te tuahine, me aha te kāwanatanga hou? Mēnā ka tū he kāwanatanga hou, me aha te kāwanatanga hou e māhorahora tonu ai tō tātou reo ki roto i tēnei whenua? Oh, tuatahi ake, me mihi ka tika ki tō kōrero mō Te Ururoa. Ā, koia tērā nāna tēnei ture i, i kōkiri, ā, ki roto i ngā, ki roto i te Pāremata, nō reira kei te tua, ā, tunāne kia piki te ora ki a koe. Hoi anō, ā, e, e nana nei mātou, e tatari nei mātou ki ngā kaupapa here a ngā, ngā kaitōrangapū, ā, i ēnei wiki tata nei, i kite au i tā kōrua ko Tama kōrero mō, mō te kaupapa mō nā, ā, te, a Nāhinara, mō te kaupapa here a Nāhinara, me te tautoko tonu, ā, i Te Mātāwai. Ki au nei he kite atu, ā, kei te tautoko ia i Te Whare o te Reo Mauriora, Nō reira, kei konei mātou e tatari ana kia puta nā kauhau a wētahi atu o ngā, ngā rōpū iti nei, ā, kia kite pēhea nei tō rātou manawanui ki tō tātou reo. Mm, tēnā koe. Me, ki a koe anō rā, Te Atamira, i pōhiritia koe ki te taura whiri i te rā nei, i pēhea tērā, ka mutu, he aha ō hiahia mō te reo Māori i roto i tō tūranga hou? Ha, ha. Ā, āe, tino pai te ahiahi nei e hoa. Ā, ko taku tino hiahia kia maimotia, maimoatia te reo Māori, kia, kia mōhio ki a tātou, ā, ngā tāngata katoa o tēnei motu ki tōna ātaahua, ki tōna rētōtanga, ki tōna, ki tōna haututū. Koirā taku tino hiahia, āe. E te tuahine Rawene, i puta ētahi tatauranga i a Ngāhiwi i te tīmatanga o tēnei wiki, arā, kua piki i te 23 ōrau ki te 30 ōrau te hunga o roto i tēnei whenua e mārama ana ki ētahi rerenga o te reo Māori, e mārama ana ki te maha o ngā kupu o te reo Māori. Ki ō whakaaro, nā te aha i pērā ai te pikinga i roto i ngā tau e rima noa nei? Well, kua kite atu i roto i ēnei mahi o te kia māhorahora te reo, ā, kia kitea ai te Aotearoatanga o te reo ki roto i te papori whānui, ā, kia āhei te motu te kōrero i te reo Māori, tae atu ki te kia ūkaipō anō te reo ki roto i ngā mahi a te whānau, ā, kia tōwaihia te reo ki roto i ngā tamariki me ngā mokopuna, ā, kua kite rā nā pākeke, āe, he hua anō tō te reo. Ā, me mīharo ka Ka tika tātou, i tēnei rā i whakahaere te wā tuku reo Māori i te poupoutanga o te rā, ā, i reira katoa nā, nā momo hapori e whakanui ana, e whakatairanga ana i tō tātou reo. Nō reira, me mihi ka tika ki a rātou i manawanui ki tā mātou kaupapa te whakahaere i te tūhoetanga o te rā, ā, me te mea hoki, ā, ko te manako ia, ā, ka eke anō tātou ki te ā, neke atu i te kotahi miriona nā tāngata i, i haramai ki tēnei kaupapa. Ā, rawe, rawe. E, e mihi nui ana i te takere o te whatumanawa ki a kōrua tahi, ā, i ngā kōrero kua puta i a kōrua i tēnei ahi, i a kōrua mahi nui hei oranga mō tō tātou reo, nō reira, anei te mihi ki a kōrua me ngā manaakitanga o te wā ki runga i a kōrua. Tēnā rā kōrua. Ā, tēnā koe te Manahau. Kia ora.